wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Bapak Ibu telah sempat hadir di kegiatan P2K2 ini. Sekarang kita akan memasuki materi mengenai pentingnya gizi layanan kesehatan ibu hamil. Tetapi sebelumnya mari kita berdoa sesuai agama dan kepercayaan kita masing-masing. Doa dimulai. Doa selesai. Oke, Bapak Ibu, sebelum kita lanjut ke materi ini, sebelumnya minggu lalu kita telah mempelajari mengenai memulai usaha. Bagaimana Bapak Ibu, sudah ada yang memulai usahanya? Sudah. Usaha apa itu Bu? Ikan lele. Bagaimana hasilnya? Lumayan menguntungkan, Pak. Oke, bagus kan? Nah, sekarang kita akan pelajari tentang modul 3 pentingnya gizi dan layanan ibu hamil. Di dalam pembelajaran kita hari ini ada beberapa hal yang harus kita ketahui. Yang pertama itu bagaimana pentingnya 1000 hari pertama kehidupan. Kemudian yang kedua pentingnya gizi bagi ibu hamil. 3. Pemeriksaan kesehatan ibu hamil. 4. Pemeriksaan setelah ibu melahirkan. Dan yang terakhir, memastikan bahwa ibu dan bayi mempunyai layanan jaminan kesehatan nasionalnya. Oke? Oke, Pak. Sekarang kita akan mulai mengenai bagaimana pentingnya gizi dan layanan kesehatan ibu hamil. Nah, kenapa begitu pentingnya gizi terhadap kesehatan ibu hamil? Ada yang tahu? Tidak, Pak. Ada? Ya, kalau begitu bagaimana pentingnya gizi dan layanan kesehatan ibu hamil itu sangat penting ya. Kenapa? Dia mempengaruhi janin kita pada saat kita hamil. Nah sekarang pertanyaan yang tadi saya jelaskan bahwa bagaimana pentingnya gizi dan layanan kesehatan ibu hamil itu sangat berpengaruh ya. Jadi gizi itu sangat berpengaruh terhadap ibu yang lagi hamil. Ibu sudah berapa kali hamil? 2 kali, Pak. 2 kali ya. Nah sekarang ibu harus tahu ya bagaimana gizi seorang ibu hamil. Kemudian ada dampaknya ketika dia tidak memenuhi gizi tersebut. Ya. Nah, ada beberapa dampak kekurangan gizi. Yang pertama itu bagi ibu-ibu sendiri. Ibu hamil yang tidak sehat melahirkan dengan berat badan lahir dia rendah, ya. Nah, kemudian untuk bayinya mengalami gangguan pertumbuhan tubuh. Maksudnya begini, misalkan usianya sudah 1 tahun, tetapi ibu pada saat ibu hamil kurang gizi, makanya anak ibu kurang sehat. Kemudian dia menganjak ke usia anak, gangguan pertumbuhannya tidak seimbang dengan berat badan. Misalkan dia pendek, kemudian kurus, itu ya. Kemudian yang dewasa, gangguan kesehatan, misalkan pendidikannya. Artinya begini, maksudnya daya tangkap di dunia pendidikannya dia kurang ketika ibu kekurangan gizi pada saat hamil. Nah jadi ibu bapak ibu, ini saya katakan kembali bahwa ketika ibu hamil gizi itu sangat penting ya, karena ada beberapa dampak yang akan merugikan ibu dan anak ibu sendiri ya. Nah itu dia. Kemudian ada yang dikatakan bahwa pentingnya 1000 hari pertama kehidupan. Artinya 1000 hari pertama kehidupan itu yaitu semenjak janin berada dalam perut ibu sampai 2 tahun. Itu yang disebut dengan 1000 hari pertama kehidupan. Saya ulang ya, 1000 hari pertama kehidupan itu ketika ada janin di perutnya ibu sampai umur 2 tahun. Maksudnya sudah melahirkan kemudian dia berumur 2 tahun, itu yang dimaksud adalah 1000 hari pertama kehidupan. Bisa ditahu ini? Bapak Ibu? Bisa? Bisa, Pak. Saya mengerti? Bisa, Pak. Nah, ada pertanyaan?
Oke, kalau tidak ada saya bertanya ya. Nah, oke, lanjut ya. Nah, sekarang bagaimana pentingnya 1000 hari pertama kehidupan ini bisa kita lihat di poster ini, isi piringku. Nah, inilah di dalam isi piringku yang dibutuhkan pada saat hamil dan melahirkan. Yang pertama lauk pauk, buah-buahan, makanan pokok, sayuran, itu ya. Cuci tangan sebelum makan, kemudian minum air 8 sampai 12 gelas per hari. Itu ya. Nah, jadi ibu-ibu ketika hamil jangan lupa ini ya, isi piringku, namanya isi piringku. Bukan isi dompet ya. Nah, isi dompet itu kecuali sudah cair lagi ya. Nah, oke. Nah, sekarang ada yang namanya pertumbuhan sesuai umur. Inilah yang dimaksud dengan kondisi ketika anak kita lahir. Ketika dia normal, kemudian anak kurus, anak stunting. Maksudnya anak stunting ini adalah tinggi tidak sesuai dengan umur, ya. Kemudian anak kurang gizi, berat badan tidak sesuai dengan umur. Nah, ketika dia normal bahwa tinggi dan berat badan itu seimbang. Itu ya. Inilah jenis-jenis pertumbuhan sesuai umur. Oke. Nah, sekarang bagaimana kita pemeriksaan kehamilan kita? Berapa kali? 4 kali. 4 kali, betul. Yang pertama pada saat usia kehamilan 1 sampai 3 3 kali. bulan. 1 sampai 3 bulan itu diperiksa 1 kali. Kemudian usia kandung 4 sampai 6 bulan itu 1 kali. Kemudian terakhir di 2 kali pada saat 7 sampai 9 bulan ya. Nah, itu. Jadi maksimal kita pemeriksaan pada saat kita hamil itu adalah 4 kali. Tapi lebih baik sering-sering kita periksa ya. Ya. Kemudian di mana kita dilayani kesehatan ibu hamil? Ada di posyandu. Ada yang posyandu di sini? Ada ya. Oke. Apa yang ibu akan diperiksa? Yang pertama, pengukuran tinggi berat badan, tekanan darah, kemudian tinggi rahim, penentuan letak janin, sampai ke pengobatan bila diperlukan ya. Nah, itu. Kemudian layanan kesehatan berikutnya yang didapatkan adalah rencana persalinan. Pastikan ibu untuk persalinan itu difasilitasi oleh kesehatan. Jangan melahirkan di rumah ya. Nah, kemudian tanyakan tanggal perkiraan kelahiran bayi ibu ya, supaya ibu bisa siap-siap. Kemudian siapkan donor darah memang ya. Contoh, kalau ibu sudah tahu hari kelahirannya 1 hari sebelum atau beberapa jam sebelum, Anda sudah siapkan donor darah ya untuk menjaga-jaga. Kemudian ikuti kelas ibu hamil ya, kayak yang begini. Kemudian pemeriksaan setelah melahirkan. Apabila ibu-ibu setelah melahirkan akan diperiksa pada saat 6 jam sampai 3 hari setelah melahirkan. Itu pemeriksaan pertama ya. Yang kedua, hari ke-4 sampai 28 setelah melahirkan. Ketiga, hari ke-29 sampai 42 setelah melahirkan. Jadi total keseluruhan pemeriksaan itu adalah sebanyak 3 kali ya. Nah, kemudian ketika ibu sudah melahirkan, gizi apa yang diperlukan? Ya, untuk bayi untuk bayi Anda dengan ibu menyusui. Kemudian ketika ibu sudah melahirkan anak ibu, segera berikan dia ASI. Nah, itu ya, karena itu makanan pertama si bayi. Dia berumur sampai 6 bulan. Pastikan bayi ibu minum ASI 0 sampai 6 bulan ya. Nah, itu dia. Oke, sampai sini ada pertanyaan? Paham, Pak. Sudah jelas? Jelas. Nah, oke. Pada dasarnya dari kesimpulan pembelajaran hari kita ini adalah tentang gizi. Baik
dari zamannya kita hamil sampai kita melahirkan, intinya kita harus memakan makanan yang bergizi supaya anak kita sehat. tumbuh dan sehat, ya. Ya. Kalau tiada pertanyaan, sampai di sini ya pertemuan kita. Sebelum saya tutup, mari kita berdoa sesuai agama dan kepercayaan kita. Doa dimulai. Amin. Oke, sampai jumpa di minggu depan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.